Aye. Fonzie! Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are. सखियां ने मैनू मेरे मार दिया, बुड्डियां ने चन्ना गल्लां प्यार दिया। शाम नू तू किथे किदे नाल हुन्ना आ, वेखिया मैं फोटोआं बेकार दिया। मैनू डर जिहा लगदा ए, दिल टुट ना जाए बेचारा। तेरे यार बथेरे ने, मेरा तू ही है बस यारा। तेरे यार बथेरे ने, मेरा तू ही है बस यारा। ना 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 ना। ਜਦੋਂ ਕੱਲੀ ਬੈਨੀ ਆਖਿਆਲੇ ਸਤਾਉਂਦੇ ਨੇ, ਬਾਹਰ ਜਾ ਕੇ ਸੁਣਦਾ ਏ ਫੋਨ ਕਿਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਫੋਨ ਕਿਦੇ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਕੱਲੀ ਬੈਨੀ ਆਖਿਆਲੇ Izun ka pur zo lo I chan na ten min hip ka chang a lo chuan be lo la ka phal thei lo leng dang tan in ru na kai kan chak le kan ru nai loi kan wa le ka thing thei lo chai lai di a riang val tan in ting zo nge ai a riang val tan in ting zo nge an soi mi te pon kan hoi ama thi rin chi tin mi tin khoi kan chu hel tang a chang ko fek to ka ding le vai na a rem lo ka poi sal lo ka chang a nge lo be te mi nge zon te na ka be to hun rei fe like genie but I miss you twice ma se ni po mi no nu ma se ni po mi no nu tang val van na ya ma kol tu kan ni chak lai ring a ba te lo mi ta tu pon bi le lo a chu hel how chuan mo kan nei tel ma se kham bar pam nang na room na len dun ka a rim lo mi lai kun ka da sal dun pa kha ri ruwa a leng lo ni yang khop chuang ka vei che khele ka be nge sei run dung ti yin ka thei top ka chu ta fan ka be sei na me chan mi don lo hi to na ri than ma chu ka ban san om lo ka zo na a du som sari pon lo nol to ang hiang ka thir ning thei lo ka du ve chiang Leng dang mo lu ma ni se ka thing dum kol tu kha ka ta na lum du anun se moi ke ka ngai hlu leng dang ta na chul hove tere nanga mera chunni naal takda mere wala jani khani nu ni takda hove sir nanga mera chunni naal takda guri tere jiya hor na koi milya तेरे जिया मिले प्यार में मैनू डर नी के मेरे वाला मैनू छड्ड जू पागा वाली मिले आए सरी तार वे मैनू यारियां ते सज्जना बलीव कोई ना मैं गल पाउना सिद्धा चूड़े वाला हार वे What have I done? I wish I could run away from this ship going under. Just trying to help, hurt everyone else. Now I feel the weight of the world is on my shoulders. What can you do when you're good isn't good enough, and all that you touch tumbles down? 'Cause
best intentions keep making a mess of things. I just wanna fix it somehow, but